Sawv daws ib ntsis koj khi me ab tes thiab na. Koj khi me ab mos tes thiab na. No kuv yog khwv nkawd tau ib niag me nyuam tshiab es peb sawv daws tuaj koom ntawm no, peb yuav khi leej txoj hlua rau thiab. Kuv twb mus caum puag nrad thiab, twb mus caum nyuam qhuav los no. Yog tsis khoom, yog tseem pais kaw dab tsi ntoo. Peb ob peb leeg, ob txoj xov xwb. Koj puas pom kuv cov nas? Pom na. Koj pom cov nas no cas no, koj mus nias rau Hmoob li xwb sav. Koj mus tshawb puas pom kuv cov na? Pom na. Koj pom no hmo kuv tso dab tsi dab tsi tawm na? Kuv tso peb mus luaj teb xwb lauj. Tso peb mus luaj teb, peb noj mov tim teb xwb lauj. Nyab, tuav nws txhais tes rau nws khi mas, tuav nws txhais tes rau khi. Kom nyob tuaj ntev xwm txawj li, nyob tuaj ntev xwm txawj tuaj lawm hnub no. Me tub Tshaj Koob no kom nws ho tsis muaj tsiaj tsis muaj nkeeg, khi los nrog niam nrog txiv, niam thiab txiv zoo siab zoo plawv muab niag tsiaj niag txhu niag qaib niag npua coj los ua nws plig os. Hnub no khi os, khi los nrog niam nrog txiv ntuj hnub tsis cia niam, ntuj tsis cia txiv, kom los kuj cia txiv lawm, khi kom nyob dawb nyob zoo kom loj hlob mos nyoos. Hnub no tau hnub no tau hnub no zoo hnub no zoo nyoos yawg. Hnub no yog hnub thaiv tab thaiv kev rau ntiaj teb tau, pub los khi, tais no nws tau neej tau nus, los tau niam tau txiv, tau neej tau nus, ua koj mus tau nus hnub no khi los ib leeg pov ib leeg, ib leeg txhuv ib leeg kom nyob thiaj li dej huv li txhuv, los noj kom nim no kawg kub hauv kom kawg ntsis kom los nyob thiaj tsis muaj mob puas tsis muaj nkeeg kom los nyob kom sawv dawb hauv li. Neb puas khi me ab tes? Neb puas khi? Puas khi? Tsis khi as? Teem koj puas khi? Tsis khi los? Tsis paub khi as? Kuv tuaj khi no, los khi los rau saum rooj hais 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 los rau. Mus laj hab los mus kaj mus hab mus dab mus zog mus laj hab mas tsis pub os nim no hab mus mus hab tsis pub daim tes os, khi los rau saum rooj hais rau no rau rooj caw rooj ntaub rooj ntawv khi los nyob los os. Khi los nyob ruaj nteb os, tsis kaj zeb khi los nyob ruaj nteb, tsis kaj tshua mas kom txwj pom txwj khuav laus kom pom laus kom pom laus ntshaw no na. Khi los os nim no kom nyob ciaj xeev txwj lus ciaj xeev laus lawm me no lawm no, phooj ywg laus txoj hlwv mas khi rov los nrog niam rov los nrog txiv los nrog me nai lawm. Me nkauj ntxawm me nplias os, zaum no yij laug os, luag tias cuaj tus xeev txwj kaum tus xeev laus. Yij laug tuaj khi no, yij laug tsis khi txiv tub nyob luag li tub, tsis khi txiv tub nyob luag li txiv os. Yij laug khi no yij laug yog ib tug kev txwj laus neeg os, li yog ua luag tias nim no tuaj khi no khi 99 txog qhov nyiaj, khi 99 xov kub, khi 99 tug mob os, dub os, khi rov los nrog niam, khi rov los nrog txiv os, khi rov los nrog viv nrog ncaus, los tau nrog kwv nrog tij nrog niam nrog txiv lawm. Los tau zoo niam zoo txiv zoo kwv zoo tij lawm mas zaum no mas kom los nyob ruaj nteb txwv caj zeb ruaj nteb txwv caj tsua, nqaij kom yog nqaij toog thav kom yog thav hlau mas, nqaij kom yog nqaij zeb thav kom yog thav tsua mas. Zaum no mas kom los nyob ua txwj ua laus os, luag tias txwj kom pom txwj.